អានឹងដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ប្រាប់បងប្អូនថាជាការប្រឆាំងខុសរឿងហើយខ្ញុំថាយើងប្រឆាំងដូចគ្នាប៉ុន្តែយើងចង់បានការផ្លាស់ប្ដូរអាចំណុចណាដែលវាជាទួលនីតិរបស់រដ្ឋទុកឲ្យគេធ្វើទៅឧទាហរណ៍ថាបើអង្គើពុកអលួយរដ្ឋាភិបាលសម្ដេចម៉ណែតមិនព្រមដោះស្រាយទុកឲ្យអង្គើពុកអលួយនឹងស៊ីរូបផ្ទៃក្នុងគណៈបកប្រជាជននិងបំផ្លាញគណៈបកប្រជាជនទៅបាក់យើងមានទៅបំផ្លាញយ៉ាងណាចាំបាច់យើងទៅកែតម្រូវគេទៅគម្រាមគេឲ្យគេចាំបាច់ទៅថាទៅអីបើគេអាក្រក់កុំទៅប្រាប់ពួកគូប្រកួតមួយយើងតាយើងបន់ឲ្យតែគូប្រកួតយើងលេងល្អប្រជាពលរដ្ឋលេងទុកចិត្តតាបើអ្នកដឹកនាំប្រទេសមិនស្រឡាញ់ទឹកដីខ្លួនឯងហើយកាត់ប្រទេសឲ្យទៅគេហើយលើកប្រទេសកម្ពុជានឹងឲ្យទៅគេបើគេចង់ធ្វើជាអ្នកក្បត់ជាតិឲ្យគេធ្វើទៅមានតពណ៍ណៃជាមួយប៉យើងលោកឡុងហាពួកស្នេហាជាតិតាម Facebook គាត់ចូលចិត្តលើកទឹកដីឲ្យប្រទេសគេណាស់ខ្ញុំមិនដឹងថាម៉េចដែរខ្ញុំប្រាប់ពួកគាត់ដែរមែនតើទៅខ្ញុំចង់បញ្យលចង់ប្រាប់ពួកគាត់ថាយើងប្រឆាំងអាណាដែលយើងដឹងច្បាស់ហើយដែលរដ្ឋាភិបាលអនុវត្តទៅវាមិនត្រឹមត្រូវដោយរឿងដីទឹកអីជាដើមនេះអាទាំងអស់ហ្នឹងវាមិនទាន់ខ្លាយទៅជាទួលនីតិរបស់យើងទៅវិនិច្ឆ័យខុសត្រូវទេតែគ្រាន់តែយើងអាចបារម្ភអំពីការបាត់បង់បានខ្លាចបាត់បង់បានក្តីបារម្ភនឹងការប្រឆាំងជាមួយនឹងការចោទប្រកាន់ខុសគ្នាណាខុសគ្នាអត់ដូចគ្នាទេណាបារម្ភក្នុងនាមប្រជាពលរដ្ឋខ្លាចបាត់បង់អធិបតេយ្យពលរដ្ឋភាពទឹកដីប្រទេសណាក៏គេមានដែរណាប៉ុន្តែមិនមែនយកការបារម្ភហ្នឹងទៅទាញទម្លាក់គេទៅបំផ្លាញគេទៅចោទគេទេគ្រាន់តែចង់និយាយចេះខ្ញុំប្រាប់ថាយើងប្រឆាំងជាមួយគេយើងប្រាប់គេថាយើងបារម្ភពីគម្រោងរបស់គេដែលយើងមិនដឹងច្បាស់សូមឲ្យគេបង្ហាញឲ្យយើងច្បាស់អាហ្នឹងបានអាហ្នឹងអត់មានបញ្ហាទេគេបង្ហាញយើងឲ្យបើគេបង្ហាញយើងមកវាសមហេតុសមផលដែលយើងអាចទទួលបានយើងទទួលយកទៅតោះអញ្ចឹងក្តីបារម្ភយើងត្រូវបានបញ្ចប់ក្រុមការអំណះអំណាងនិងអះអាងជាសាធារណៈរបស់រដ្ឋប៉ុន្តែបើគេប្រាប់មកយើងហើយគេអំណះអំណាងមកយើងហើយយើងអត់ទទួលយកអ្វីដែលគេធ្វើស្អីក៏យើងមិនទទួលយកស្អីក៏យើងមិនទទួលយកអាហ្នឹងបាទបាទអាហ្នឹងដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ប្រាប់បងប្អូនថាជាការប្រឆាំងខុសរឿងហើយខ្ញុំថាយើងប្រឆាំងដូចគ្នាប៉ុន្តែយើងចង់បានការផ្លាស់ប្ដូរអាចំណុចណាដែលវាជាទួលនីតិរបស់រដ្ឋទុកឲ្យគេធ្វើទៅឧទាហរណ៍ថាបើអង្គើពុកអលួយរដ្ឋាភិបាលសម្ដេចម៉ណែតមិនព្រមដោះស្រាយទុកឲ្យអង្គើពុកអលួយនឹងស៊ីរូបផ្ទៃក្នុងគណៈបកប្រជាជននិងបំផ្លាញគណៈបកប្រជាជនទៅបាក់យើងមានទៅបំផ្លាញយ៉ាងណាចាំបាច់យើងទៅកែតម្រូវគេទៅគម្រាមគេឲ្យគេចាំបាច់ទៅថាទៅអីបើគេអាក្រក់កុំទៅប្រាប់ពួកគូប្រកួតមួយយើងតាយើងបន់ឲ្យតែគូប្រកួតយើងលេងល្អប្រជាពលរដ្ឋលេងទុកចិត្តតាបើអ្នកដឹកនាំប្រទេសមិនស្រឡាញ់ទឹកដីខ្លួនឯងហើយកាត់ប្រទេសឲ្យទៅគេហើយលើកប្រទេសកម្ពុជានឹងឲ្យទៅគេបើគេចង់ធ្វើជាអ្នកក្បត់ជាតិឲ្យគេធ្វើទៅមានតពណ៍ណៃជាមួយប៉យើងយើងគ្រាន់តែនិយាយថាយើងគឺជាអ្នកការពារបូរណភាពទឹកដីអ្វីដែលយើងមានធ្វើយ៉ាងម៉េចរៀបចំនយោបាយព្រំដែននយោបាយទឹកភ្លើងនយោបាយស្អីហ្នឹងយើងសរសេរនៅក្នុងកន្លែងណែគោលនយោបាយរបស់បកយើងជាសាធារណៈឲ្យប្រជាជនបានមើលមិនបាច់ចាំបាច់ថាអូគណៈបកប្រជាជនកាត់ដីឲ្យយួនគណៈបកប្រជាជនកាត់កោះឲ្យយួនមិនបាច់ប្រាប់ទេប្រជាពលរដ្ឋគេចេះហើយអាហ្នឹងហ៎ស្មើនឹងយើងជៀសផុតនៅហានិភ័យពីគណៈបកកណ្ដាលទាំងអស់យើងគ្រាន់តែសរសេរគោលនយោបាយពួកប្រជាពលរដ្ឋឥឡូវគេមានផ្ទះគេមានតិចគេមាន iPhone គេមានសម្រាប់មើលហើយហើយមិនបាច់យើងចាំបាច់ទៅចោតគេទេធ្វើដូចអ្នកក្រៅស្រុកនឹងឈួតទេប្រឆាំងបែបនឹងឈួតទេអត់មានឆ្លៀសអ្វីទេប្រឆាំងបែបនឹងគេមកចូលស្រុកនឹងវាសមហើយណែ
kê mình ao châu dọc nâng bê xóm mày. Bố ấy, bố dương rốc lâu tâu tâu mốc vẹt hú ích dương kẻo bì bà nâng dương ạc mên chè khử ếp xây dị cư bà nâng. Chẳng ấy. Khoa nà chùm hiếp bông ôn chùa nông chiệt ở ban chiệt thà. Bà sân chìa dương kết tha kê lược ạ buôn khai nâng ao tờ dọc kê. Vì thi là ô bà phót. Cứ dương sông tờ ca bây giờ buôn khai nâng tàu. Kê ao dương tờ ta. À lấy. Khi nhóm chăm mơ thật ta bông ôn nơi khẳng khéo bà tê bông ôn bô lô co. Thư bà tạ cam bà mang ngay nơi cà rê. Khi nhóm thắp ôn bông nơi cà rê. Nơi cà rê cua tại châu tàu. Tu chi dương mình bình chất cả đòi. Rồi dương chọn ban ca áp vọt đời khuôn anh. À lấy quạt nôm dương phơ khuôn anh. Chỉ ca ruông bị phía cả tiên tui ta chứ. Lôi nâng tu chi dương châu mà nẹ thèm đô la đọc đô la có viên. Viên mình cục khoan nơi khăn ông ca. Phơ hay tha là chả na sầm con nơi khăn ông khai tăng buôn này. Cả bàn tay. Còn tay chỉ ca châu ruông bị phía cả tiên đô bò dương nơi khăn ông ca để dương. Chọn ai miên ca áp vọt khuôn anh nữa. Thả ta dương phần hai cầm nít nơi ca chọn áp vọt khuôn anh đại rưu tì. Lấy miền hướng mối tiết khi dùng để dây đời khá lấy. Miền hướng mối tiết bọn ôn nơi khang cả rễ quạt. Miền bọn ôn mùi chùm luôn tức quạt ta xe chè. Quạt ta xe nơi khăn ông ở lại nhà thầy quạt á. Quạt ta xe tha. Cá rây lôi nâng. Cứ chỉ cá đại rốt tha bì ba thuê bạp nâng. Cứ chỉ cá đại và phật âm phơ phục ở lối càng đặc là ngài. Trong tháng khi bà cát mùa này thì co sang hay tha ra cho nà sầm quán này nà thì kết đòi hướng phúc ở lùi nà nó. Tình giấy đòi hướng phúc ở lùi nà nây nó. Mà toàn thằng ban châu lôi kê bó này thì kết đòi hướng phúc ở lùi ấy nà nó. Thái miên là khá thiết tình giấy thà. Ây cho lùi rọt miên là mấy cô mình vô từ thơ. Lùi rọt miên là mấy cô mình vô từ thơ. Nẹ đài mình thuộc. Khúc khổng rốt quạt cho thành dây chân quạt kịch thà lùi rốt dương nâng. Mạch nam nâng với khúc khoản. Tạm phất mẹ nê. Chùm nôl. Rồi bỏ rốt. Nông mạch nam bí ấy. Mình khúc khoản tê. Ủa. Chùm nôl. Nông mạch nam. Chùm nôl tàng. Xà rạp ư phun. Chùm khlác bàn. Buôn phoan. Tại phạm phoan liên nâng nông mạch nam. Hai cầm rôn chai vi. Và chăm chùm nâng nông mạch nam. Chùm rạp rốt. Từ lưu cầm rôn áp vi lầm ôm đó, bầm bảy quan liên bạc cả hơi, nông mùi chín em, anh đứng bị những bốc tăng phạt hai mặt tây địch cả tăng o, nâng cầm rốn áp bị quát tam cả xuống nơi mùi nơi áp bị quát liên nè, thì số ta lôi quát đòi xa tập phục ở lui, phục ở lui về liền, cắt phần thoi phục ở lui, ai chạy trục mà cắt phần thoi phục ở lui bàn. Bạn ta hết tha ra chân áo sầm quân đồ thông sầm sầy tầng ổn nút. Nếu ta phân từ lửa chùm núi nâng cầm cháy bò tiết đại là. Chùm núi nâng cầm cháy bò tiết đại là. Vì chí ạp hốt tê. Chí ạp hốt ẩm bi cầm rôn chùm núi nâng cầm cháy bò tiết tê. Ất chí ạp hốt tê. Nhi hai đại hai ta bà tê để cầm rôn ạp hi vọt nút. Rùa. Cầm rôn khá hò quan liên. Cầm rôn khá. Họp hội liên, họp quan liên, vì chứ cầm rung thông thông này. Hỡi mình men phơ tạm mùi nâng chọc mà chân em đó, ạ tê, dân tử phơ tầng ơ. Hỡi sọc khám ai dân tử ca co sang chờn đó tới tiết, mình miên đập năng tê. Chân, ạ chọc cho bẻ kê xu thạ. Miên đứt cầm sốc cái kênh dây thầm ấy. Dây đó cầm sốc. Kê ta xe thạ, bà nẹ phải chia tất bật tay chân nha. Nâng mình áo bà chìa bà rốt áp ca nghiệt phơ. Háu áo miên chi bà phiếp cực rắn. À nâng cực rắn là tức đây bà chìa bà thất bảo kê thế. Từ thư mách không? Nè. Tức là ưng tự đo nâng cầm là ưng quân đàm bay phơ mách áo miên lùi. Áo rốt miên lùi chờn. Xong say. Cầm là ưng quân. Thư mách áo rốt miên lùi chờn. Hai bà sân nà chỉ đo thật đo sọc khá. Đo sọc khá. Tức nức nôn thua giảng mách, ao miên bà chìa từ bà tay, hai bà chìa bà rốt miên ở ruộng nơi đau sạc đây sọc xe mũ sàn. Hai miên thọp tâm bạch chờn nông. Ngoà vai, nhóm phép tay chả đắc khai, bà miên đất thị bà chìa từ bà tay đưa ám rích với nhóm phép. Rọt thà bị ba
là nâng đất nôm cả bán mà ngay thì cái nôm người từ mục vị miền rồi thao vị bà nâng đánh chênh phát đây nè không ai dưỡng lô ta sẽ lãnh nhà khó sẽ lãnh khuyên các bà khuyên cả tôi đây lô ta sẽ ốp có sẽ ốp lên đăng các bà lên đăng cả tôi đây chứ ấy chưa mình kết không ai dưỡng cứ sẽ bố nè chưa mình kết lô ta chưa ai mày kết chờ đây ấy có chưa đây hỏi lô ta lên chưa hơi tu chỉ thở rằng mấy con lên chưa đây à, chưa mà à nó nơi ta chưa mình kịch nè, nơi ta chưa mình kịch ta đàn chẳng bán kia ta xe thạ ố bờ bờ chia từ bờ tay à, bàn chỉ nè nó bong ôn bờ chia bờ rót đừng miên ca nghe thôi khổ quan miên ấy chẳng thạ miên ấy chia sầm an đúng à nâng đôi à là anh thạ hà tập chỉ nam tiết duôn vô buôn khai nâng bà tay à nâng dây chân á à lấy khuôn mòn dây tiết à thà pê đệ nhôm lang tới pê nẹp và chia từ bờ tay lang tới và chia bờ rót đăng ra bị ruồi nơi suối mòn đăng ra bị ruồi nơi bàn sọc à và na tới đăng sọc mình sọc đăng sọc rồi có ca trúc vô vỗ đôi cam và chia từ bờ tay đâu à na tới đăng chân mang thà công vô cả vây đại mình ai tham ai dưng đăng vô một cỏ họ kì ủa à mà phê chín năm à ha sắp chín năm tới cầm một tiết à na tới đăng đôi khi ông tôi lo bàn về chẳng tập bà hai tử mẹ vuôn vô dưỡng vô vuôn vĩnh kịch mạch tử hả anh ta đứng ủa vì mình phải gặp đại à tôi xì à thông vì ai nhiên đại mẹ là thông cho ta xì à thông là hôn áp tiệt là à tôi xì à thông này nè mình đứng dưỡng ập đứng chẳng làm xong bà chè hướng nâng môi bà chè trong khôi mình tích tiệt giấy bị hướng cầm sập chúng ta thà quạt đi yu yu tới chuột hồ này đã ập miền này phải là thà tới thà quạt đi chuột đam bay phòng vũ mẹ nơi kéo của tê thế mẹ phải chia từ bàn tay mẹ to tu thế à sốc vía và cái mua này thị phải chia từ bàn tay mua và trắng giờ mua nâng mua này thị hay thà đây cho nào tầm quan và nó bị cho thành dây tới mẹ na cái chưa tam vía thế mẹ na cái giờ lôi oi vía giang trơn mà nữ bốn đọc mẹ tại chưa về nông cái vô lôi ao về tàu hai về thà mua thì thịt về nó cứ mua thì thịt đam bay phải chia từ bàn tay nhầm thà sọc ơi à sọc à hãy thử đăng thon thà à hương mua thì thịt đam bay phải chia từ bàn tay nó hãy bán mua thì thịt bà má đam bay phải chia từ bàn tay nông bờ ăn miền bạ thon nông có mà lại hiến chọn vừa tam xuân ra đây đọt thà phê à nẹt kéo bữa tết chưa xuân ra đây đọt thà xong lôi mua nịt thị đam bay từ phật đăng sân thị sân nhà thì trong Paris mà phải bay tổ la từ phật đăng ông ca thạp di chia từ đăng ruột thạp ba bị ca rồng lốp hay na này và mua lôi ban hoặc mơ đô la và mua nam này đại ban hoặc liên nè nơi kéo vật đi mà bê ban mê đại ban lôi hỡi đẹp tại bậc ca tư đại đại châu tha ao tầm đại đại chùa nó nhà đại quan tại bậc cao tạ quan tại bậc cao tạ đại đại chùa nó còn là lư bản năng để bây chẳng mà bậc cao tạ lúc ấy mà đó cho mình thử ấy anh upgrade tự bạc miền bậc đăng đại chùa nè bàn lưới hay nâng bàn sanh mê đại hải miền bậc đăng đại chùa đấy anh upgrade chùa từ non sọc ở lưới nâng thang rọ đi khai đi ca cái xuông à thì vọt chân nó bắt đấy thử cái xuông hồi à sọc nâng cái lai nhưng sờ điên kia nâng đôi mẹ phô cái đò bậc đăng chỉ cái đò ấy đấy à nuôm nẹt phải chăng nơi kéo bờ tây ao vò cho mui tập hiệp chuột li li nè hiệp chuột li li nè ấy tất cả ấy mui thì ai ấy hơi họ tập bạc mui làm bây giờ bạc cuốt cho mui kê ao tập ban tới ao tập châu rung tam chi và hiệp bạc tới ọt ọt ấy thì nào tập bạc mui thì tới chui sa là tới chia tới tay sau khăm ai mình ban à lôi đang tới chui sa phải chia tới tay sau khăm ai mình ban ta lôi cái bay cái bông co cái bông bao này ai nâng nốt ôi mà nâng giật say ra sọc và hi à hãy không dễ chơi vậy anh tập bài nè thế nè du du tới mà nâng mà cho nuốt được càng kéo lọt ai xia cho mua tập phụ án nè bị phe tam online lọt ai xia ập đăng các bạn là đăng được tới áo viên mình chơi đi bên này khoan là tham với lọt ai xia nữa tập bạn miên ao cái tờ bạn nè lấy lên ao cái tờ bạn ở hà lý nhá lệ nhá chọc mặt á mẹ kê bậc cao môn thị hết tha đây cho nên bọn anh thì bậc cao môn thị nào đâu
khmắc thế đã hơi ao kia thứ ta sắp ơi ta thì bố lại cái miền bàn chỉ ca đấy thế chứ anh mà mẹ thế thì ai có mẹ nẹ nữa nó cái miền bàn phải giàu thế thế bàn là bằng vò phụ nẹ phải trang nâng ao vò gì vừa ấy nó kéo được vậy còn mọi miền đọc ca clear đọc ca nâng tay chui phạ nâng khăn ông sọc phạ phải trang nâng khăn ông sọc không nâng ai vò vừa có bóng nâng nâng tư nâng ai ai vừa có bóng nâng tư ai nâng ta nâng tư lối và bầu chạy khi nên chạy ai pin ta nâng tư anh em miền lối ao kia nâng vừa tư à lấy lưu thanh nơi cà rê nâng hướng lối hướng cãi chứ luôn khi nên vò pin cà rê thì là hướng lối ba ta cam nâng chụp phong cái đó đây đấy chẳng bàn tha bạch cơ trở này bọn con nè chui hay tha để cho nó bọn chui chắc